Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan tiqkawv lof-aer yaerdawq nar-awr sardawq ghovlar kar-eu. Iqnan ngar, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 gui-awr, ghaq yur-awr ghaq bif mawf mir-a. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-anr yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma laer aertaq-euq mae. Tiqpov par aer ma de. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqdui siqnya ma. Dawq heudawq-aq, zawr muiq-eu Miqyaer-euq sarjax, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawf aer-eu nar, ya pyeuflar-awr ya byanlar-eu mae. Nawr jan nar, dawq heudawq-aq, nawq-eu gharduq mae de. Tiqghaq navnav uqduq nar, nuima suqsaq noeq maqdov-eu gardzaq garkawv ghawqmya jeq jav-eu lafkhoer jawrluf ngae, nuima lafkhoer ghawqshaq shaq-aer ghaelar nya. Miqyaer ngaq-anr byaer-euq paq nga-iq, Miqyaer ngaq-anr ngaer-euq paq nga-iq, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq maqgaq-eu paq nga-iq. Miqyaer maqngaer-a de. Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Miqyaer nawq-anr maqbyaer dzae-a de. Hae, Miqyaer-euq dawq heudawq-anr noeqkeuv-awq. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma laer noeqtaq nar, nawr ghaq yurduq, nawr ghaq zifduq, nawr nuima zifduq pyeuf mae de. Hae, uqshoe lafnoe janr-euq lof-aer, dawqmuiq dawqma heudawq-anr nae dawq ngaq dawq anr-a. Ardanq bae-eu dawq-aq, Miqyaer. Miqyaer jawr mae. Miqyaer-aq mqbae mir bae bae-awr, nawq-anr bae-awr, boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr bae-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer heughaq smr yawq Miqyaer nga. Yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer. Miqyaer nawq-euq garkawv dawqtawvluf siqnya-awr, Miqyaer nawr kharjawr gar jawrluf-awr, Miqyaer nawq-euq gardzaq garkawv teu-anr ghaqler ni nawq-anr cawba nya mae. Miqyaer-aq yawhuiq mae laer teumirnae aernya mae. Hawr nae Miqyaer-aq yawmuiq mae de. Aqjeq mirnae Miqyaer yawmuiq mae laer aernya laq? Miqyaer-aq aqdui-anr bae-euq Miqyaer pyeuf-eu taef-aer maqngeur. Aqdui-anr daefnya jawrnya ni bosav naeqlaf-eu uqtaf, Miqyaer aqdui-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer nawq-euq garkawv yawqjeq navluf siqnya-awr, nawq-anr yawqjeq navluf cawba naeqlaf nya-awr, nawq-anr bibuq-ir nya mae laer nawr siqnya-awq, nawr hageuf-awq, nawr jan-awq. Teumirnae Miqyaer laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer-aq smr tif Miqyaer-a. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar. Hawr nae Miqyaer smr tif Miqyaer heu-aq, aqdui-euq gharduq mae. Miqyaer smr tif Miqyaer heu-aq, nawq-eu gharduq mae. Aqda Miqyaer nawq-anr gaq-eu jeq byan-awr, aqyawf gaq-eu khoer-aq, arnavni naf-awr, arnavni jir-awr, arnavni gor-awr, arnav huiq-eu laer maqaer jircoer kav keuvni nawq-anr gaq-eu mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr gaqdui dui mae de. Zaqyo Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr, nawq-anr cawba-awr nae, nawr ghaqler paq-aer ghae gar bi ghaqler, nawr mr paq-aer ghae jeq mrnya ni, Yeqsur nawq naeq-aer jawr nae nawq-anr bimr nya mawf mae. Yawshawr Saflar, Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq ngae tiqjawr, baoq za-awr, lafsawq za-eu uqtaf, Yawshawr Saflar-euq arsiq siqle mae. Yawshawr Saflar-eu arsiq ghoeq siq jav-eu khoer-aq, ngar yawkawr kawr ya aernar, ghoer-awr gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq, yawmuiq jeq mr-eu jeq, sarjax zif-eu jeq, nuinanq nuiyu anr-eu jeq, hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Haeq heu mae, Miqyaer smr tif Miqyaer-aq nawq-eu gharduq yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer nawq-anr cawba mawf mae. Bae-awr bosav uqtaf bibuq hir-eu Miqyaer nawq-anr cawba nya mae. Nawr aqyawf-anr gaq nar, yaerbof heudeuv nyiq dawq tiqdawq aertaq-euq, ardanq bae-eu dawq-aq Miqyaer, nyiq dawq tiqdawq nar, aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq laer aertaq. Hae, nawr Miqyaer-anr gaq nar, smr yawq Miqyaer-aq nawq gharduq mae, smq ba Miqyaer-aq nawq gharduq mae, smr tif Miqyaer-aq nawq gharduq mae. Nawr Miqyaer-anr gaq ma laq? Miqyaer-anr aqjox yagaq la? Miqyaer-anr aqjox-aer arnavni yagaq la aernar, Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 40-euq lafkhoer aertaq-euq, Nawr Miqyaer-anr gaq-eu teu, nuinoeq dawqtawvluf, nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, ghaq dawqtawvluf Miqyaer-anr gaq-awq laer aertaq-euq mae. Aqdui Miqyaer teunav nav-aer aqjox gaqnya la? 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 19 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae aqdui gaq-eu ma. Aqdui Miqyaer-anr aqjox gaqnya la? Aqdui aqcawq-anr aqjox gaqnya la? Miqyaer-anr aqjox-aer gaqkhof nya la laer aernar, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeqhu hageuf-awr nae Miqyaer-anr yagaq-eu mae de. Teumirnae, nawr Miqyaer gaq-eu jeq za ma laq? Nawr Miqyaer nawq-anr gaq mae laer siqnya ma laq? Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Lormav deuvma 5 deuvzaq 8 lafkhoer aertaq-euq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Yeqsur Kali aqdui iqbax gharduq shirdan khoer-aq, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq bisiqnya naeqlaf-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr gaq mae de. Nawr Miqyaer nawq-anr gaq mae laer siqduq-awr nae, nawr khawf Miqyaer-anr gaqkhof naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr gaq nar, aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, naqbawr maqgaq haw, myavnuiv maqmawr haw, nuinoeq maqnoeq keuv haw-eu jeq, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawr Miqyaer-anr gaq ma laq? Nawr Miqyaer-anr gaq nar, nawq-euq myavnuiv nae maqmawr haw, nawq-euq naqbawr nae maqgaq haw-eu jeq, nawr nuinoeq maqnoeq mawr maqnoeq keuv coer-eu jeq, Miqyaer nawq-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae. Nawr Miqyaer-anr aqjox gaqnya la aernar, ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer siqnya-awr, Miqyaer gaq-eu jeq maeqhu hageuf-awr nae Miqyaer-anr gaq-awq. Smrdawq tiqdawq ir ma. Aer dzeurlaf-euq nyiq dawq-aq, ardanq bae-eu dawq-aq Miqyaer, nyiq dawq tiqdawq-aq, aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, smrdawq tiqdawq-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr khargaq tsawrhaq deuq-eu gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae laer aer-eu heu-aq, yawmuiq jeq-anr khawf aermawf taef-a. Miqyaer yawmuiq jeq-anr nae yawmuiq bidov lar nya mae. Aerkhawf, Miqyaer yawmuiq jeq-anr nae yawmuiq jeq bidov lar nya-eu taef-aer maqngeur. Yawdoer nga laer noeq-eu jeq-anr nae khawf yawmuiq jeq bidov lar nya-eu Miqyaer mae. Iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer maqmuiq nga, nuima maqsar nya, nuima nar nya, nuima cawv nya, ghawqshar shaq ghae nya laer aerpaq-aer ghae jeq tiqjeq nav-euq lafkhoer jawrluf le laq? Nawr Miqyaer-anr gaq nar, nawr Miqyaer-anr jan nar, haeq teu maqmuiq-eu jeq-eu lafkhoer nae khawf, Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nya mae de. Teumirnae iqnan nawr maqmuiq-eu gardzaq garkawv, shaqzanq nargawr, nuima nyir nuima ghawqshar shaq-aer ghae jeq, yawqha jawrmuiq jawrsar maqdov, zaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae gardzaq garkawv jav, yawqha paeqzaq-anr garkawv-awr nae gardzaq garkawv jav, pyurshuir garkawv-awr nae khanqlanr luf-eu, noeqshaq luf-eu, noeq maqdov-eu zanqler taq-anr nae jawr nar, Miqyaer-anr jan-awq. Miqyaer-anr gaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae oeqdawq tiqdawq ir ma. Yawmuiq jeq bidov lar nya-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-aq, maqmuiq nga laer noeq-eu jeq, yawdoer nga laer noeqpar ghae-eu jeq-anr nae khawf, yawmuiq jeq bidov lar nya mae de. Haeq ngar yawjeq majeq nyiq ghaq-anr aerkeuv mawf nya. Morseq aqyawf 40 khof khawvlar nar, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq mirnae yawqha tsawrhaq-anr cawba-awr nae, Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geufluf gar nae bibuq-ir ma laer noeq-awr nae cawba ma laer noeq-eu, aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqhageuf-a. Arkaq birnaeq ler gar, nawr jir, nawr iqnan ngamaf-anr diq saeflar-eu laer ghae le laq laer aer-eu mirnae, aqyawf caev bif-awr nae bawrtsanq bawrdanr 40 khof byanni jawr-ir-awr nae, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer kur-euq mirnae maqcaev dzeur nya-aer, Miqyaer khaer-euq lof-aer aqyawf mr ngae tiqjawr, Morseq-aq, mirtsaq khoertav nae sheuqghae nya dzaeqdzaeq-eu guirdzoeq aqyuif pyeuflar-euq mae. Aqyawf shaq-eu zanq-eu ghawqmya jeq-anr yadaq-euq mae. Aerkhawf, khoer-euq lafkhoer nae Miqyaer-anr cawqcawq-eu, Miqyaer-anr siqnya-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu, aqyawf-euq tsawrhaq-anr guiqlanq pyeufni mr-euq khoer-aq, aerngae maqjir ler paq-aer javluf-a. Nyiq ghaq tiq ghaq Yorsaev, Yorsaev aqyawf yufmav mav ngae, ardanq bae-eu pov-aq, aqyawf-euq caerdzanq ghanrcae jav-awr, aqyawf maernmr bawqbawq-eu caerdzanq jawqjawq-aer jav-awr, aqyawf maernmr bawqbawq-eu caerdzanq, aqyawf caerdzanq-anr uqduq tanq. Haeq khoer janaeq ngae aqyawf ardov bawqbawq myavnav nav-awr nuikhanr maqshir-a. Nyiq pov tiqpov par maqmawr-euq, aqyawf-euq aqguir-aq, aqyawf ardov bawqbawq-eu aqguir deuq jawqjawq-aer jav taq-awr, nanrma hawr bala khawf aqyawf tiqjawq jawr taq-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-eu, aqyawf janaeq ngae, aqyawf ardov bawqbawq nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer ni, aqyawf-anr ircuf maqdanq-eu landuq-anr nyaef anr ghae-awr, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-anr anqdzaq-awr nae, Yorsaev ghawqmya jeq 13 14 khof byanni yashaq yadaq bi anqdzaq-awr, sanqpaq Pawrtirpaq gharduq gar mr nar, Pawrtirpaq miqzaq baqdanae iqbax bi taq-awr kuv-anr bi nyaef anr-awr, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae-awr nae, sanqpaq-anr nae teq le-eu ghaq keuvler-awr nae, aqyawf yawqha-euq aqyuif aqnyir, aqyawf-euq burdov bawqbawq-anr cawba nya-eu taef-aer maqngeur-eu, mirkhanqzaq-anr maef-eu shuf-eu gar nae bibuq-ir nya. Haeq teu mae, Morseq hawr Yorsaev Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, aqyawfnyaf yashaq yadaq-eu jeq-eu lafkhoer nae khawf, Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya mae. Nawr iqnan maqmuiq-eu laer, yawdoer laer aernya paq-aer ghae-eu jeq aqjeq-eu lafkhoer jawrluf le. Nawr Miqyaer jan-awr Miqyaer gaq nar, haeq Miqyaer nawq-anr cawba-awr nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae de. Nawr jan-awr nae Miqyaer-anr sharpov-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr jan-awq. Ngaq dawq jav gar oeq dawq aer dzeur laf-euq ma. Ardanq bae-eu dawq-aq Miqyaer, nyiq dawq tiqdawq-aq aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq, smr dawq tiqdawq-aq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae oeq dawq tiqdawq-aq yawmuiq jeq bidov lar nya mae. Ngaq dawq tiqdawq-aq aqdui siqnya ma. Aqdui Miqyaer-euq zaqgeuf-eu heu-aq, yawduq maqbaw maqngeur de. Noeqtmq khar maqza-eu maqngeur. Aqdui yawduq baw ma. Arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer ghaqler mae. Arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer bimuiq lar mae. Arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer uvlanr mae. Nawr uqyaer yaer ngae tiqpov navnav, uqyaer heupov yaerle-euq-aq, maqshir tiqzir maqpar tsirler nga, mqmaq maqbyav zarzir maqpar tsirler nga laer noeqhaw ma laq? Ngar yawzaq ngae tov lof noeq law nya. Aerkhawf, iqnan ngar huiqlar-awr nae sharnoeq nyalar-euq mirnae, iqnan uqyaer arnav yaerkhav-eu khawf, armyanni par yaer law hawrkhawf, uqyaer heubanq-aq ya tsirler mae, tsirler-eu baw mae, mqlawq lar-eu arnan ya keuvlar-eu mae. Nawr uqcif paw tiq mir navnav, uqcif heu mir-aq, armanr manr-aer myanr-eu siq mir-a. Uqbya byalar maqpar baw-eu jeq mir-a laer noeqhaw ma laq? Ngar yawzaq ngae noeqhaw ma. Aerkhawf nymq-mr siqnya lar-euq nar, tov-anr maqpar noeq ma. Mrcif uqcif yawzanr, yawtsaef yawgav gav-eu, arnavni gav-awr arnavni zanr, armanrni myanr-eu gar dur law hawrkhawf, uqshawq ya keuvlar mae. Uqshawq maqkeuvlar-aer maqghae-a. Uqshawq ya keuvlar-eu yawduq baw mae. Uqyaer ya tsirler-eu yawduq baw mae. Teumirnae nawq-anr ngaq-anr aqdui khoertav keuvle-euq shaqzanq teu jir-eu aryamq baw mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr-eu aryamq jav mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui Miqyaer-anr jan-eu heu-aq, yawduq maqbaw maqngeur, yawduq baw ma. Yawduq baw maqngeur, siqnya ma. Miqyaer-aq uvlanr luf mae laer arsaq saq ngae keuvni aqyawf uvlanr luf mae. Aqdui ghaqkhaer Pawrluv aer-eu lof-aer ya aer nya mae de. Ngar aqsurghaq-anr jan-awr nae, aqsurghaq ngaq-anr hawpir luf la laer ngar siqduq ma. Aerkhawf ngar Yeqsur-anr siqnya-awr, aqyawf-anr khar naeq-eu dawqtawvluf, mirtsaq heu li ngae keuvni, yawbo sar-eu ngar siqnya. Aqyuif aqnyir-or, aqdui yawduq baw ma, aqdui siqnya ma. Aqjeq laer siqnya le aernar, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Teumirnae nawr siqnya-awq. Miqyaer nawr shaqzanq-eu lafkhoer jawrluf law hawrkhawf, aqyawf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr gaq nar, arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq jeq bidov lar mae laer janduq-awq, siqduq-awq. Aqyuif aqnyir-or, ngar yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq dawq heudawq-anr nae ghaq bi yur mawf mir-a de. Ngar tiqpov paraer ma. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer aqdui siqduq ma laer. Teumirnae aqdui jan-awr nae, Miqyaer-anr gaq-awr nae, aqyawf-anr noeqtmq kar-eu. Yawqghaq navluf khoertav nuisar of-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq yawdzanr javluf-ur.